Naşikê û danayê to bê zeman. Naşikê û danayê to bê zeman. Kes ne li kurdin mirin, kes ne li kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta divê ala Kurdan. Jîn dibe xeta divê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes ne li kurdin mirin, kes ne li kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta gelê ala Kurdan. Jîn dibe xeta gelê ala Kurdan. Em xortin Merya û Keywît Revîn, Dînîman û Palîman her niştiman. Dînîman û Palîman Kurd û Kurdistan. Kes ne li kurdin mirin, kes ne li kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta gelê ala Kurdan. Jîn dibe xeta gelê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye serpê wek şîran, Ba bi xwîne şîn dikin tacê cîhan. Ba bi xwîne şîn dikin tacê cîhan. Kes ne bi kurdin mirin, kes ne bi kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta gelê ala Kurdan. Jîn dibe xeta gelê ala Kurdan. Xortên û tev hazir û amade ne, Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Gelî temaşanê hêja, êvara we bi xêr be, hûn bi xêr û xweşî bin. Em xêrhatinê gelkî germ bi wer dikin di vê xeleka xwe yî nih de. Bernameyê komputer bi navê Zingilnet. Hûn dizanin ku em her çarşem saet 6 tewqîta wê de cem London, saet 7 tewqîta Almanyayê û saet 8 belkî tewqîta Qamişlê Rojavayê. Em silavê xwe ji wer nû dikin û bi navê grûpa nivîskar û rojnamevanê Kurd li Sûrî em xwendinekê xweş ji wer didin. Em hêvî dikim demek xweş û fêde ev bi wer biqedînin. Her wiha îro bernama me li gor dost û hevalna ji me xwestibû di hefteya çûnê de em ê qala bernamek komputer bikin, applicationek xweş e û mufîd e. Em diqê belkî ji gelek kesan lazim bû carê. Navê wê nan jî PowerPoint, bernama PowerPoint. So PowerPoint application. Belkî dostên me yê tulab bin min carna jî bi rastî ez bi xêr hazir dibin, belkî carê roj talîna ciwanan jî. So just send you my greeting today and we are going to have this hour we are going to talk about the Microsoft Office application and particularly about the PowerPoint, Microsoft PowerPoint. Ev bernama me îro em dixwazin qala êna bikin PowerPointê û ez dixwazim ku ez temaşevanan bêjim ku li me şopînin me guhdarî dikin. Yanî heger komputerê wan hebe, nêzîkî wan hebe gelekî baş e, ev tune bijî, belkî kaxetin hebin ji xwe rû rû, belkî xetwatna em deyînin, wê ji xwe re pênas bikin. Îro ez bers, yanî ez dikarim ji wer bêjim êk li me binere vê yanî saeta hanê di saet û nîvkê, wê karibe erûdê teqdîmî çêk bê kesî, yanî wê karibe ji xwe re wek PowerPointê presentation çêke û bi kar bîne. Ez ê tiştê ê te dî ê wek pê pêşî dê, ê gelkî pêşî, ê wilo, yanî gavê pêşî zê ez ê qala wan bikim bêtir. Bes piştî wêna jî em ê gavna muteqedim jî, yanî hûn piçkî ev ê wilo piçkî kwîr jî, em ê hinkî kwîr jî bikin ji bo dost û hevalên me yê ku. Zanibin ev bernama han ji xwe Microsoft Microsoft Office yanî mecmuak ji beramc grûp e. Grûpek ji bernamca bi hevdûr kar dike wek ecarêz bê wek aîlakê wek malbatkê ye family. Îca ev aîla han ev yanî malbata hanê pênc şeş bernamcê wan henin. Ji xwe birê wan a yê mezin vê aîlê navê na Microsoft Word Microsoft Word. Û xwe wana navê na Microsoft Excel. Xwe wana yê di navê na PowerPoint. Û a di navê na Microsoft Access ê, Microsoft Outlook, Microsoft Binder û sê çar bernamcê di jî hene milheq wana heye. Lakin ê esasî pênc heb in. Microsoft Word ji bo mirov nivîsandina yê yanî a mirov pê teqarîra û kitêba û resaila û dinivîsîn û çêdike. Û Microsoft Excel ji bo hesabata yê û ji bo cedawila yê, ji bo cedawila elektroniyê yê û ji ber spreadsheet. Microsoft PowerPoint bernamecek gelekî xweş û hesanî ye. Ana hûn ê bibînin di bayê hesaniyê jî. Yanî mirov dest pê bike kar bîne ne wilo zehmet e. Gelekî nêzîkî Word e bes gelekî xweşik e jî. Ev bernamca han PowerPoint, Power navê nakirin PowerPoint. Bernamca PowerPoint em em îstemal dikin ji bo ku em yanî wek dibê bi erebî jir dê al-urud at-taqdîmîye bi îngilîzî jir dê presentation. Presentation ew al-urud at-taqdîmîye. Ji bo ku tu bixwazî tişkî pêş hinkak cemhûrkî te heye, tilabê te hene, hevalê te hene, mewzifê te hene ku tu mudîrê şirketê bî. Tu muhadir bi di cemaetê tilabê te hene. Tu staz bi di sefê de mesela mumkin di sefê de mumkin e tu li cîkê bi û tu diayetê çêkî ji bidaetkê xwe re ji wana re. Ew lazim ji te re bernamca hene ji bo ku pêş xelkêkê audience yanî xelk pêşiya te hene. Tu milet re tiştaxil hinek hene pêşiya te ser mesreheyê tu tiştaxil e. Wana jî ji xwe re li te dinerin. Fe bernamca PowerPoint musaeda mirov dike û alîkariyê gelekî mirov dike gelekî gelekî eda erd dike sedê taqa yanî ji bo ku sehl dike. Çima lê nû cihazek pûçik heye navê na projector. Yanî carê bi erebî jî projektor yanî ew şewqa wî naheye û ew şewqê davêje ser dîwar ya ser mesrehê ya ser dîwar ya yanî slaydê nahenin û bernamca PowerPoint ya slayda din wextê ca tu dişixulîne yanî ev efkarê te û şixulê te giştên pêş xelkê dibin fefên sûretên û difirin û çêk dibin xweşik dibin. Fe mirov kare dersa xwe xweşik bêje ya edîyeta xwe xweşik bigîne. Ya muhadara xwe seheltir bigîne ya efkarê xwe ku tu mudîrek bî ya tu çi bî. Taban gelekî pê tê karkirin yanî ana wextê tu tevî televîzyonê dijî wextê derdikevin ev muxatatatê benî derdixin ev tiştê wilo qala yanî teqrîrkê dikin PowerPoint tim lazim e. Yan bê qey ji xelkê gel kar lazim e yanî heta ji malbatê re ji dayikê û bava re jî lazim e carê ji bo ku Dersê zarokê xwe xweşik çêkin û sehl çêkin û yanî û alîkariyê wan bikin. Fe yanî ew bû ana bes ev vaya gişî wilo ji pêşî de ez bê fêdayê na çi yê a bernamca PowerPoint. Fe ez ê gelek silav henin silavên ji bo giştikare ji bo wext yanî silav ji dost û hevala û temaşevana gişare yek bi yek. Û peyv jî bi heleqak muhim e ez hêvîdar im ku fêdayê nehebe. Wek min got ana ez ê yanî ez jî soz didim sozek wilo êngil me guhdarî bike û kompîter cem be wê karibe ew çêke ji sifir de yanî êk tişkî yanî em ê ji pêşî dest pê bikin. Û her wiha êk zanibî jî êk hinkî bizanibîn jî em ê gala em ê xala bi gelek efkaran wê piçkî muteqedim jî bikin yanî. Ji xwe yanî wek dibê yanî ji evran dom lî sidef jî îro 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 derzê min derzê min jî îro PowerPoint bûn îro yanî a derza muteqedim piçkî dida. Îca ez ê rabim ana pêş wekim bê me çilo pê kar bikin û ez ê belkî mêvanê me jî êk dixwestin me bişopînin belkî baş bûnin. Ve bernamca me bernamca PowerPointê û ew jî yek ji wan bernamcê Microsoft Office. Ve ez ê şaşa xwe muşareke bikim. Kerema werin û em ê hevdû bikin. Bayê vî şeklê hanê şaşam ana hûn ê şaşam bibînin. Ji xwe wilo wek ev PowerPointê ez ê pêş wekim hinkî. PowerPoint ana ez ê piçkî di ez ê yekê a berê min hazir kirî ez ê pêş wekim. Û piştî wê na ez ê pêş wekim me çilo yekê wek vêna çêkim. Bes ji we bijî PowerPoint çî ji bo belkî hinek jê nizanibin PowerPoint esasen çî ye. Yek zane zane, yek nizane ez ê ana ji wan nabêjim çî. Wekê dî ca dûra ez ê bigirim û ez ê ji sifir de zêdetir çilo vana çêkê lê nû bi rastî em dibê qey gelekî sehil e biçîk yanî. Eva han carkê wextê hîn talib bûm zû de yanî dersa mamosteyê dixwend di kolej de ji mir ji mir xwestin giş çêkim. Fewilo min jî rabû min got wela ez ê wer çêkim carê wilo got qala rehlatê xwe yê kêfa we jêr tê yanî. Min jî min jî rabû qala du rehla kir carê kêfa min jêr dihat. Yek jê carkê wextê ez ez kar dikir li bajêr welat yanî ez tedî Qamişlê kar dikir û min wezaretê jî Terbiyê li Şamê jî min kar dikir. Ez her hefteyê çûm û dihatim. Gelek dereva ez bi seyara xwe diçûm dihatim. Ca wilo wî çaxî ez bi ez di tedmir re çûm û dihatim. Panmê re. Îca tenê çûm û dihatim. Wê şeva han çiqasî ew welat a min bû di wî çaxî de. Tenê min lê dixist şev ji bo tedî roja sibehê ez bikim kar bikim. Xilala şeş heft sala ez wilo mam yanî. Wê sehra a hanê û min tenê lê dixist. Ne kesî ji me digot hûn ê herin ku û ne got û ne wê. Îca wilo min ji xwe re min wilo ji hevalên xwe re min got min e bê ew welat çilo bû vir dû îca xwe tê sekinîn carê wilo min ji xwe re stêrka dinêrî. Wê sehrayê min kes tune bû li me û stêrk stêrk jî çiqasî nêzîk bûn wilo mirov karî destê xwe bavêje wan. Îca min ji hevalên xwe re wilo gotî min got min e bê ew welat çilo bû wî çaxî yanî li sehra Sûriyê wî çaxî lê nû stêrk tê dikekî nêzîk e. Te dî li va welatê Ewropa wana stêrk mirov nabîne hinkî şewq mewq hene. Bajarê mezin stêrk tune ne. Ca ew jî taxsek kêfa me we jêr tê. Ev min qala wê rihla han carê wilo dikir ez tenê diçûm dihat wilo ji xwe min ji xwe stran dadanîn ser ser çelê û ez diçûm 10 saeta carê 9 saeta heta min diket. Carê rihla rihlak dijî min qal kir wextê carkê ez çûbûm Japan. Min carkê fitrakê min Yaban dixwend. Îcar carkê ez çûm Yaban vê dekê kanê hevayê. Ev jî evaya yani ev jî rihlek sehrê bû Yaban. Çûn Hiroşîma meselen evaya çiyayê Fuciyê gelkî meşhûr li cemana. Uca wextê cemana goya şehade didan me û evaya jî wextê me şebekat çêdikirin û vî şeklê hanê. Fe ev jî Hiroşîmayê carên çûn cêk min qunbele lê ketibû ayna Helwêdekê. Fe wilo me ji xwe re qew dora em çûn emelek muamela şirketa Toyota jî gelkî xweş bû. Muhim bû yanî. Fe ez şerihim ji hevalê xwe re bê ev rehla han çi bû teban ev jî Kyoto asîma berî Tokyo bû gelkî muhim e giş qesrek zêr û ev jî giş 1100 xweda di vê nadeyê yanî methefek wana yê a hezar 1001 God Tarîxa wan tiştê wan an ev jî Tokyoyê û ev jî Burca Wayê vî şiklî yanî. Fe ê min ez dixwazim bu meselen ez dixwazim ev yanî ji xelkê yanî ez ji min ji bo xwestin ku qala rihleyê kêfa min jê tê ferahbûn ji wan wela eva Sûrî te dimir diçûm tenê kêfa min jê re. Fe min çê kiriye ev ev vê li vî alîkê jêr dibê slide ev slayda ewil e. Slayda di duwayê em jêr dibê slayd ew şeraih. Slayda ewil, slayda duwa, slayda siya, slayda çar. Taban bi erebî jî kar dike. Ana xwe zanim îngilîzî çêkirî bes nefs şî ana bi erebî jî teyne tê bi tê teyne tê teyne Tedmur teyne. Bên Tedmur û Sehra Sûriya û Dimeşq û derkevin ne mişkile ye. Luga ne mişkile ez diqey ana tiştêk ez bê bişerihînim. Luxeta em zehînkî jê Kurdî jî deynim. Ez mesela qala bajarê Kurdî bikim Hewlêrê û Amedê ya qala karê xwe bikim ya kêfa min ji çirtê futbolê şetrencê keza. Em ê deynin wan. Piştî ku tu slaydê xwe gişa çêkê, tiştik dûra heye jêr dibê animation yanî difirin tişt û xweş dibin ji bo xweşik bike ji bo yanî bi attractive bibe wilo cezab û û tu bibînî. Fe ez ê bêm îca ez ê ana piştî ku tu xelas kir tu slaydê xwe gişa çêk ku nusûsê xwe deynî suretê xwe deynî û ew gelekî sehil in gelekî gelekî sehil in. Îca merov dûra dişuxulîne. Konjuguyê te te dare ca tu tê te dişuxulî. Teban tê berê wêna hezir bike. Berî yanî tê berê wêna fitrakê hezir bike û elwanê xwe û tiştê xwe tiştika deynî. Û dûra wextê ter muhadara xwe derza xwe divê derza te hezir be. Feca dûra li wê dekê li vê dekê tiştek heye. Ana yek bernamca wana bi erebî bijî ez ê wana bi erebî jî bêjim. Yani ev tedê ev hom yani lef hom yani bidayê ye û insert heşr ew ادخال يعني design يعني design يعني design والله nav nema belkî tê bîra me bi erebî design yani tesamîm و transition يعني تنقلات و animation يعني حركات و slide show يعني اظهار ال slide يعني دائما هرن slide show انا ام جرب كافي تشتي بشغلي wê bişixule. Heca wilo dibe ana PowerPoint ev ji dostê me yek nizan bê PowerPoint çî ev hanê. Ana ez ji war dibêjim ez bixeyo tu rehlêk tên bîra min û zakira min henê kêfa min ji wan dihat. Vane ev hanê. Rehla ewilî min heca wilo difirrim mesela ji bo yani yek mintebih dibe suret ji dirre û bi şeklî hanê. Fe ev han vayê dibê mesela wek min li vir gotî wek her kesî tiştin carê bîra mero dihenin yanî fe cana jê tiştin tên bîra mero mero qala wana dike. Fe ez dibê dixwazim bisafirim mesela ev welatekî dixwazim herêmê hîn ez neçûm Amerîka û Afrîka jî welatin binî min bûme herin wan. Dûra dibê vayê yanî rehlatê zakira mero dimînin yanî Fem danî dido eva han û eva han. Danî ev rehlak ag siyarê carê şev li halê xwe tenê li wê sehrayê dixist ez çûm çiqam jî heta Şamê. Û a didwa jî carkê carkê dicara belkî sê caran çûm ez çûm yavan dixwend yanî. Fe yanî zikriyatê me xweş li wê dike. Gel vê kê min ez xerîte danî ji wan are min got vay mesela min cê min vay qamiş li vê dikê û Şamê li vê dikê fe ê muxtêz dihatin min vir fe min ez şerehê min vê dikê. Piştî wê nayê ca sûret min danî min evayê bi eva han em bi vê bajarê han re dihatin û eva han ez bi xê gelek wê jî nas dikin evaya Palmêra jê yani bi îngilîzî navê na Palmêrayê em em jê dibê Tidmur yani bes navê nayê alemî Palmêrayê. Te wextê tilêxîn ca dûra dire dûra ca eva Palmêra tê bi şeklê han sûret tê û bi şeklê ca min wextê ku difirin sûret tê ca dûra dê wela şev ez sekinîm carê min ji xwe li stêrka derî bi şeklê han ca evaya jî wextê ewa dê ca û ana ca dûra hila dê ca Yaban û çiyayê han gelekî meşhûr dinyê de û çiyayê Fuciyê û evaya jî mecmua me bûn. Zû de taban evaya wekî 2005 de. Ve bi vî şeklê hanê bi vî şeklê hanê yani min hewlo pêş te dike. Wextê tu bixwaz tişkî jê nikar bêje dibînin vay mesela şebekata tişxulî û çavê kompûter tişkî kem bûn. Çîroka xweş cal heva me cakê war Kurd. Ev jî Hiroşîmayê. Fe eva heta ca wilo her ez neqrak li mouse'a xwe dixim ev yani eva hanê çik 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 dire animation kê dê û dire hereka bibe û ev jî mamela Toyota bû û ev jî Kyoto bajarê meşhûr gelekî dinyê de gelekî gelekî xweş e û ev jî yani tevî metahefê wanan in û temple yani meabidê wanan in. û dora ca ev jî to birca Tokyoyê dora piştî ku hatin bircek ji bêna mestir jî çêkirin navê na Tokyo Sky Tree. Û ca dora bê hat xweş xelas bû baş hal. Îzan min xelas kir çîra xwe pêş wana kir ve vî şeklî sehal bû yani. Vî şeklî sehal bû. Ana fikra hanê ino yani PowerPoint çi dike yani. Wek vêna misal meselen yani. Ez ê piçikî bisekinim min hek pirsin hem bêj dest pê bikim piştî du deq dê ca ez ê dest bi çilo mê Rodê teqdîmî çêkin me çilo presentation çêkin ava bikin û ji wer pêşkêş bikin. Ez ê ana binerim bêkanî birayê min ê silavê min jî birê min ê Evdal re yê birayê Ebaqî ku me re bin alîkariyê bi mir dikin ji bo kontrolê dê yanî gelek silavê germ ji Evdal û bavê Manê re. Mihemed mewdû an şû. Birê min mewdû ez dixwazim ez ji wer pêşkêş bikim bernamecek heye navê na PowerPoint e. Bernamca Microsoft PowerPoint. Ez dixwazim ji wer bêjim bê mirov çawa pê kar tîne. Fe min mîthalek anî bi berê yek çêkiribû ji lavê xwe re wilo kêfa min tê wextê safirî wextê çûm devera mîthalek anî. Pêş we kirim ku wek wîna çilo min yekî wek wîna meselen çêkir. Îca ana gavek dê ez ê dest pê bikim pê tê çilo ji sefha pê tê çilo wextê tu neh bernamecê vekê. PowerPoint tê çilo ca slaydê xwe çêke û tê çilo dîzayna çêke tê nibîn bi çi qasî hesanî ye. Ev yanî ev karin gelkî wilo besît in rastî gelkî bernamekî powerful e, muteqedim e, qewî ne û yanî feal e heta tê bes yani. Gelkî nêzîkî Microsoft Word e. Yanî em bi xûh û biran in wilo carê di Kurdî. Xûh û birê hevdû in Microsoft Word û Microsoft PowerPoint. Û jixwe heyî a Google jî heye. Êk vana kar neynin bernamca Google jî heye navê na Slide e. Slide bernamca Google jî heye. Heger pirsên hebin birayê Ebda ji min bêj mumkin tişrahilna an amel suwar muteherike. Erê ez ê jixwe ez ê wê nabêjim yanî tu çilo yanî ew jêr bi animation suwar muteherike. Ez ê bêjim ana birayê saeta te xweş. لو يرسل الأستاذ عبد الغني فيديوهات منفصلة مثل دورات تدريب أولية متسلسلة والله يعني نزا بتشيلو بس هيك بخوازة برايي ما صادق تشكيل بيجي بلكينا فيديوهات منفصلة مثل دورة تدريبية متسلسلة شكرا لإعطائكم يعني بالضبط نزان بالضبط شو لازمه لكن كورس هنن اري هنك من مسجل هن براستي كارم بيوتيوب عم تجي وينك هبن بس ايه وقت تشتك لازم بهونج من بيجن ازي وانا بيشكيش يعني اگر تشكي بالضبط لازم مثلا مروكي سر سر وورد شغالين يعني مفايرو سر باوربوينت شغالين مروكي سر بلكي مروكي سر اكسل شي بيشتغلين وصار يعني اونلاين شوبينج مشتغلين وصار سكيورتي مشتغلين يعني بلكي خلقا يرو خلقا يا يعني. دورات بداية التعليم بداية التعليم جي هنك جي جاج ما بيجن بيفتش بيجن قال لك سهل هنك يعني جانا جي وقت بي يعني سري صدي شستي حفتي ام اي قال هساني بيجن وجاري سري صدي بيستاجي ام اي ولو وسط بيجن وسري صدي ده بازدا بيستاجي ام متقدم بيجن يعني حسب ام تشتري كاربك انت دورات بداية التعليم يعني رأي ما يصادق كأنه دورات مبتدئين تخاص اي قال بيشي يقول بيشي يعني هو بس كافي بيشي يعني ماشي. فكرة عامة خصائص البرنامج إذا جوار بيجينا برنامج باوربوينت ما أنا بقول برنامج سلايدات هاتشي يعني جرت بسلايد صفحات أنا دورد صفحات فردي جا نا سلايد إجا أو سلايد تتشيك تخشك دكي وبشتي تشيك نصوص خداتيني إجا تدورها تديلك حركات جرتشي ودورة ديزاين هنا تغيرين وجدورة تدلك باورفول. قام بس سلاف وريز لازمها ضروري يعني قام رقيات بين احنا بمدرسة نستخدم طبعا ما مستقش يعني ايج ما مستبه وايج مدير به وايج امس بقي حتى المالي يجي يعني لازمه وش خو بلكي ما تي بيف تي في جي ديزاين جي جاري او بدي او تشيكي خوي قام تشيتكن فلاير وما وانا او يعني او موناجي لانه برنامج بقي سهل كازا دست بيبكم يبون ونعاجز نبن او از ور تشيك بكم انا باشه از هرم جاردي مشاركه شاشه خو بس بش وكم نه فاز هرم زي بي مشاركه شاشه بيدكي إذا إذا فينا بكرة ما ما لازمة هباي مقرت هبايا تبي بحافظ شيء نعم ناخذ ما بريد أنا أفشى شامنة هباي أفجي إذا فيناش بكرم أفجي يروب مكار ذكر إذا فيناش بكرم باش أنا إذا هرم فيدك ها مش ونيجي أنا أف شكامنة هبايا تدي ويندوز عمنة إذا هرم يعني أبدأ بيشيد بس التيار دورة يعني حمل اول بروجرام يعني مجموعة برامج همو برنامج هوتيل بقر البرنامج مايكروسوفت برنامج مايكروسوفت بشتك بها دورة يعني هيك ام ام تدي فير نسخنة نسخة 2010 هنك 2016 2011 ام ام هين 2016 بي كارتين انه اكارجي فت مشكلتنا فمن باي اكسل هي والنوت هي جبو ملاحظات هي اوتلوك جبو بريد الكتروني باوربوينت جبو عروض تقديميه وورد جبو نصوص هي واكسس انا فالجمعين جديده اكسس جبو يعني داتابيس قواعد بيانات. اما امي هرم برنامج باوربوينت بس تليخيني برنامج باوربوينت بالشغل. هفال فيك برنامج باوربوينت شغل انا وسر موبايل يجي هي هيك بخوازه بس يعني بتجي سر موبايل بلكي جراينا نخش والله. Bes li ser çikê vê dekê pêş te dikê dibê bernamecê te te şixulandibûn doh yanî ev milefatek berên vekirin. Belkî ez ingil nê doh min flyera xwe ser çê dikir ez karim vekim. Ders didan tilaba test û vana meselen ez karim wana vekim. Bes ez dixwe ez karim yekê nihê jî vekim. Ev sefha vala jêr dibê blank presentation. Yanî erd teqdîmî ferg. Erd teqdîmî ferg. Û her wiha ji xwe tişkî dijî li vê yekê henin. Yanî bixwaze hinekî jêr bi qewalib cahiz hen template gelê henê cahiz alîkarî bi te dikin qewalib istimal bike. Yanî yekî cahiz dide te bes tê nusûsê xwe têxê dê. Mesela ana yek dijî qala rihlatê xwe bike bikûn wî qalibê cahiz bide dê ca dûra wî nebe kefa te Wextê tu çûyî mesela yek çûyî hecê kefa wî jêr tê, yek çûyî Dihokê kefa wî jêr tê, yek çûyî meselen Misir kefa wî jêr tê wê ji xwe re ca tiştê xwe di wê yekê tê. Evana jêr bê qewalib yanî. Bes êm ez dixwazim ez ji sifir dest pê bikim û no zero û ez herim black presentation. Ji bo hûn ê bîn ca dûra ev tiştê han kiştik ji ber xwe jî sê dibe. Em ê herin black presentation hevayê. Baş e min e hevayê Vedibê li aliyê aliyê çepê slaydatê me in û li aliyê rastê ev slayda han bi xwe yê bes mezin dikişter ji bo deyn. Û ji te dibê ah li vir rixî û deyn enwan kê na min nebê min nebê dixwazî qala çi bikî. Enwana fir'î heye û enwana reîsî heye. Title heye û subtitle heye. Û ev jî slide, slide number one ev, ev slayda ewilê lê û ême em em me got me got PowerPoint slaydata kar dike ne sefhat. Wek Word e Bes te dî Word got sefhakê deyn û xelas yani tije bibû her sefhatê. Ber xwe bidere sefhatê. Dûra wê her sefha siya çara û dikare sed û dusedî û hezar sefhî deyne bi milefê te mezin bi rîwayetek bi ya qisa dike. PowerPoint jî wilo yê dikare meselen slaydkê tenê çêke, dikare di dua û sisiya û deha û pazda û bîsta û hekeza. Me meselen ez qala deh rihlayê rihlatê xwe bikim ya deh çîrokê xwe bikim ez ê gelek slayda te çêkim. Ez qala hinkî pûçê bikim belkî çar pênc carê têra mirov dike. Fe în îro ana zemînan belkî çar pênc şeş ka ana çêkim lê nû belkî wext gelkî bi mer tune yê rastî. Fe ez ê ana ez ê ka me yekê çilo çêkin ê min hat bîra min got mesela min qala bajara bikim. Bajarê kêfa me jêr tê, xwarinê kêfa me jêr tê. Meselen hewayetê me çinin ez kîm im. Ez ji xwe ana prezentêşkê çêkim ji xwe qala xwe bikim ji we re. Ew ey yek yani. Mesela. Fe ez ê navê xwe deynim û cêk ez lê deynim mesela enwana xwe ez kîm im. Fera mumkin tu ji tilabê xwe re xwe min reqiya ana yek mamoste ji tilabê xwe bêjin bê yani simple presentation about yourself. Wek sîrî zatiyê ji xwe çêk yani. Tu kî yê? Kêfa te ji çi mubareyata tê, ji sport riyada tê, kêfa te ji meşêr tê, kêfa te ji bazanê sibehetê tê, ji çi tê? Kêfa te ji kîja bajara tê? Tu çûyî çend bajara? Meselen ji karê te çi yê? Tu dixwazî bibi çi? Yanî mero kariş bila bar tiştê wê bêje. Û her wiha ki yanî şirketik me hebe, bidaet li cem hebe, ez karim qala wê bidaeta xwe bikim, ev bidaeta han ev wilo yî muwasefatê na, ev ev bidaeta di muwasefatê na yû a wilo yî. Û yek ji xwe ki muhadir bi camia de û ya ki mamoste bi tarîx bi. Yanî bernamca PowerPoint bi rastî ji hemû tiştî tê mero kar kar. Û ev ê ji xwe ê di televîzyona dişixulin û ê di medya dişixulin û ê di youtuba dişixulin û ê ew jî ji kişar lazim dibe ji bo ku efkarê xwe têxin powerpoint de musaade dike ku muteleqî zû fêm bike tişta bi çava bibîne wilo bi elwan xweşik dike. Ez ê vê yekê deynim, ez ê deynim navê xwe mesela. Taban min got ez karim mesela ez ê navê xwe deynim. Şekli ha. Taban ez karim bi erebî jî deynim. Kama cilbinî bi erebî deynim şekli. Dostun me hene carê dibe bi îngilîzî yaxî yani ne gelkî muhim e ava bi îngilîzî ya erebî. Ev han gerek bi bi herfa mezin hewlo çêtir e. Îca avayê ev vaya ana mesela min slayda ewil dagirt min navê xwe danî mesela ez dikarim deynim bêca ji kudekê min jî yani. Yani mesela ez deynim kudekê bajarê min ku ya ez çi karî dikim mesela. Ez karim ana eva hanê eva hanê Em jêr dibê yanî bi îngilîzî navê na navê na text holder. Êno ew a min xwest do berê tê de hebûn. Bes ê te kengî bi dixware a niskî dij deyn dikarî yekê dij vê murabaa hanê eva ez diherikînim dikarî yekê dij deyn. Û gelekî sehl e tim ava li vê dekê jî heye jêr dibê murabba nas text box. Lêxê a li vê yekê deyne mesela tu çi karî dikê mesela ê min ez mesela mihna min feradan yanî. IT Ana karim hon û tû bikim mezin bikim ne mişkilî bînim ku dekî ew jî mesela kdî. Û elwan ma elwana se gureyîn bi şeklê han. Karim bînim nêvî ev haya cad vir de tensîqat dibin wek ku Word yani. Digo ez karim vêna mesela bihedidîm nas tenê bela mesela pişkî qalin be û ev han bila bin vêna de be nêzîkî vêna bi şeklê han ji bo min tenasik bin dûr. Ti mişkilê tune ya. Ana gavê du hûnê bîn bes kipsak zir û ica giş elwan giş berxweftên yani. Lê tasamîmê cehez تصميمات و design جاهز يعني. باشم ev han ax ewil xelas kir. Ez ana herim a dua ez bêjim bê mesela bajarê kêfa min jêr tê çine. Falan. Ez bê kêfa min mesela Hewlêr tê Qamişê Diyarbekir tê kêfa min Paris tê New York tê lê wê. Ez ica ev han min xelas kir. Slayda ewil xelas kir. Ez herim رأسا من vêkê tim pêşiya tê gitin li home bê gitin sefhetî bidayê de bê ev han jêr bê ribbon em jêr bê ribbon ev han. و ev han jî em jêr bê tab tab tab. û ji xwe vê han ji bo îxlaqê û mezinkirinê pûçikirinê belkî gelek nas dikin wek eynî wafizî bûn dibêje. Evaya ev jêr bê wacih tatbîq ev han em jêr bê ribbon ana git li ser git her li home ribbona home heye û awamir tê denin git her insert ewa yani îdafê tê bîne vay dikare sureta derbas ke dikare şekla derbas dikare yani tevfir ki sureta ya xerîta ya muxatat beyanê ya chart ya yani çi bê dikare derbas ke. Her design tê bîne va gelek el designatê xwe şekl fêkî henin û her ca dora animation a birayê Abdulxan got çilo herekata jî çêke ew jî vêdekî belkî xweşik. فأنا ez vegerim vêkê hum me slayda ewil tamam kir بس هن تصميمات ندانه هن حركات ندانه هن تش ندانه. ماشي ne مشكلة. كازي هنم slide كده. الفرخين رأسا و slide كده بدي vala. Slide كده بدي vala وتكاري شخوار داكر. وشخوار قلت الفيسا ما بتوجك خينه يعني يقولوا بشكل متقدم جاء فيا جاء تخطيطات سلايدات يعني تكاري سلفا جربي قلت اگر نصب وصورة ورد جبير هبن يا دي صورة بير هبن ونص بير هبن يا تعداد هبن نقطي مثلا يا دوسي هبن فأبايا مجرد بال layout او بخون نه layout اساسي Word عند Microsoft PowerPoint يعني نه layout هنا اول عنوان وعنوان فرعي يعني مجرد يعني ال title عنوان وك عنوان وعنوان فرعي ادي صورتها على كل حال ويكجي هي فيكي vala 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 blank سبي يعني empty تشتكي ويناجي كار كار نقل كي مشكلة كجاني جوانا بخوازه نقل كي مشكلة الكوخ تشد يعني بس كا امامي افا هم خوازن باعتبار امي باجارة جدين يعني لانه امني تام هيك ادوات تدي مشوار قوت مقص خوازن سي باجاري چهار باجاري كيف هم جير تيج بيجن بيجن فازيل فينا خينم افاي فالاي حرب فالاي بس الشرط بيكي تشي فازيل بيكي مثلا جير دينم ما از چی دينم از دينم مثلا my favorite cities يعني باجاري كيف عم جرتي طبعا اجيبكم يعني اجيبكم عربي يعني مشكله يعني نفس الشيء بين المدن المفضله okay ماشي خلاص بو يعني بيدكي طبعا تقارب توجو مازن بكيت تقارب اللون بغيرين وياك اشتك انا دورا اختيم تصميم جديد مش برخو او ذكي برخو بشي تصميم الفردي جا الفرد شاد بكا چنن او باجاره كيف تجواناتي دي فابا تي الفرخين وتديني تدريب عربي دين تدريب جزء ما تديني طبعا تشيت اما مثلا زي دين طبعا هو عندي دين دين من افايا ام جربي تعداد نقط الفيديكي يعني بس تقارب به لب نقطة النبنشي تقارب كي يكتب دوسي وتقارن نهلي بس نابات هني بس ما أقول يعني إذا ديني مثلا فرضا هولير وجاء ديني مثلا آمد وجاء ديني مثلا مهابات چهار باجاره هان كيف عم توانارتي باشي از کار ما بين اولو بتوچك بكن لانه نشر دولو دريج وبشكل يعني. okay انا الفيديكي. Ev xeta sor derketî ji xwe ji mir dibêj dibê ev hat qamûsê tenê fe ne mişkile ye zê jêr bê xwe ev Amedê yî yanî Diyarbekir ev haya. Ez ê ji tecahul bik yanî ew Microsoft ji mir dibê belkî te nexweşik nivîsandib te dî wextê gava wextê favorite min ay ji bîra kiribû ji mir got Mahabat mesela zê jêr bê xwe yo ignore ya zê tev qamûsê bikim carkê di nema ji mir dibêje. Tê zirê lê nî lê dixîne ji tev bê tev qamûsê bik fe Mahabat jî tev nema carkê ji mir bê xelat e. Ew ewilî nas nedikir bê çi. Ez karim vana wilo dûrî hevdû jî bikim ji xwe li vê dekê heyî wana dûrî hevdû bike yanî mesela tu şiklê gelkî dûrê hevdû ket tu karibê di herkê du santîna yanî herkê santîn û nîv kê mesela vê şiklê. Baş. Payê min bajarê xwe jî dayîn. Ana ez dixwazim suretê wan jî deynim. Suretê Qamişlê deynim vê kê. Suretê Hewlêrê deynim vê kê. Suretê Amedê deynim vê kê. Mesela ji bo ew jî yanî xweşik be. Ve wî çaxî îcar ez ê herim ez ê herim zê bê kanê îdxal sora. Eger ji ana ew suret belkî berê li cem hev in yanî ya mobayla min de bin ya ser kompûterê min de hebin ya belkî suret na ji înternêt bigerim belkî suret li Qamişlê hebin ekî li ser înternêt ez ê deynim wê derkevin yanî ez ê ji înternêt bînim. Ve heyî îdxal picture min ji cihazê te min your from your computer yanî ji kompûtera te ew tê tê ji xwe re yanî online picture tê ji xwe re online bîne ew heta dikare suretkî ji kamera xwe jî bigire ana dikarim suretê xwe bigirim û derbas bikim. Tedî kamera jî dişixule. Ew tu ji alboma suretê xwe bîne ew tu dikare ji Google Drive a te hebe yanî ya clouda te iClouda tu dikare bîne. Ji ku dekê bi dikare sureta bîne ti mişkile te ne. Ana ê me ez ê herim vê dekê û ez ê jê re bêjim xeyo kanî li vê dekê ji înternêt werî. Fe bendeyê heta înternêt ji min bîne ana wê Ev xwe îca eva ya bi îtîbar şirketa Microsoft dema browsera xwe dikin ne Google derdikeve bes ne mişkile eva vê yekê dibê xayo ka tu suret çi suretî dixwaze tu çi suretî digere di înternêt de. Fe ez dikarim deynim heta ez belgeyekî bi erebî jî deynim Qamişlê ew Qamişlo wê derkeve. Belge yani sah da hîna. Qamişlê. Ez jê lê bigerim xeyo. Zîndanî min danî enter ha. Fe havayê mesela ev han havayê مشفى الوطني في القامشلي الحديقة العامة في القامشلي في الشارع الغربية خريطة دركات اللي هو يعني من بيتشني فدركامي أبغى استعمال نفس الاتجاه خيومي بدر باسك بركي يقدها المهم ويقول لك يا طبعا تكارش جوجل جيبين انت مشكلتنا كاني يعني حاضر باسك اختيار بك وتجربة در باسك Avayê hat îca ez ê dûra çûçik bikim te dijî vê xorzêkê hanê tê ji xwe ca dûra deyn ehmûl biherikîn deynî pîlekê. Ev aya ana bi suretê Qamişlî. Ji xwe li piştî ku tu suret datînî ca li vir ji te re bê tu dixwazî gurover bi suretê te, tu dixwazî çarxorzî bî, tu dixwazî gelek tiştê xwe çêkin. Êm kêfa em carê ava han re tê. Û teban tu kengî bi dikare mezin û çûçik bike û dikare bigerîne, biftilîne yanî dîzayna tu çi kirêna gelek hene. Fe evaya Qamişlê mesela va me danî fê dike. Kamê li vir tê mesela. Baş. Ez ê ana herim dûra ci a Hewlêrê ya meselen Erbîl te dî Hewlêr Erbîl di navê na henin ew jî ne mişkileyî. Ez ê herim car dî bê kaxê suretkî dê û zê jêr bê ew jî ji online. Belkî ji vir deynim Erbîl çêtir be te suret derkeve. Qila Erbîlê jî. Avayê xweşikê kîjanên deynin kamê ava hatê. Wala ez bê qeyf xweşik. Ev jî avayê mesela min bi şiklê anî ji bo hûn bibînin lê belkî bes êm zê biçikê çûçik bikin ji bo ke ka em ê evê han suretkî di bidinê dê mesela karibe hêlê yanî frêmê na tarayê na hebe bi şiklî karibe hêlê mesela carê eva han jî kêfa min çêdibe. Em karin ahwalo jî bikin mesela ji bo wilo yanî tasmîm. Wiha keza Diyarbekir Mahabad kazê Mahabad jî deynin belaqa Diyarbekir ne mişkilê ji bo yanî jî bi şiklê anî. Taban suretê te gelek hebin dikare giştika hevdû derbas kir. Bes ji bo wext ana divê ez ecele bikim. Fehmê jêr deynin mesela. Me got çi me got Mahabad ne? Mahabad ya Mahabad de? Mahabad de. Gerek wilo be. Fevayî mesela xweşik e gelekî. Fe ev jî Mahabadê hî. Ana xwe ne Mahabad, Mahabad ne. De baş e. Êzen ev jî vayê bi şiklê hat. Ez karim ji xwe re mezin bikim ya bikim şiklek wilo ya wilo ya wilo mesela. Dikare bê li ev her pişt vêna, ev her pişt vêna ya gişt gelek gelek çîk. Ana min ev diri pişt vêna. Bes dikare her dibêna bela xwe ev han li pêşî bê yani. Ev xeyatê muteqedim carê gelek di tevî beramca Microsoft giştika de heye yani. Dikare ev han min ana tê ser nas Dikare here bihêlê here pişt nas yanî li jêr wê têwî bişîne yanî pişt nas yanî ji bo ku yanî xwendin pê pêşiye yanî. Tê bixwaze ana xwendin pê pêşiye. Gerek ana wilo xwendin pê pêşiye yanî. Vê dekê ava haneyê. Send backward, send back na em ê send front, front na ma em ê send back bikin ji bo bi nas bê bring to front no send to back ev vir di diri pişt ev a di ez jî nikarim bînim ca li ser vênaya vî şiklî ev min nas hat ser yanî ev çû bin vî şiklî. Felmuhim evana kiştik helê wana henin. Ev jî me eva di wan jî xelas kir. Em ê herin em ê yekê diçekin. Em ê herin yekê. Ev a ewil bû, ev slayda ewil e, ev slayda duway. Tamam. Ez ê herim car dî slaydkê dijî îdafe bikim. Tim li vê yekî li pêşiya te di nafîza ewil de, di rîbonê de, di nîvê wêna de heye yanî no slaydkê neh di tevdekê de. New slide, slaydek neh. Şerîhak ne. Şerîha cedîdê ê Kurmanca wana erebî. Wallah êm ez dixwazim yani ana belkî zehmet e yani carna em ji lava bijin bes êm ez belkî xil giştik di dinyê giştikî di bikin sefhatê xwe bikin îngilîzî wê çêtir be yani. Yani ji pêşî de lê nû yek dawid ser wek wextê bisikletkî da şo. Yani ewlî le bike dûra yani wextê siyarê ewlî roket roja me dûra me dawid ser. Hemû tişt. Lê nû ca te ji xwe re mustelahat na jî ev aha mero hafz dike. Lê nû evaya ne lugayî ne yanî yek jê werê bi îngilîzî nizane nizane vê na kar bike ne wilo yî na. Evaya te yanî fikre fikreyî yanî. Û telîm telîm min dizanibe kar bîne ne mişkileyî ev jêr bi em jêr bi user interface wacihet û tetbîq bi çi şiklî bi çi zimanê bi ne gelkî mişkileyî yanî. Lê nû erê roja ewil 10 deqe ewil rib saeta ewil tê wilo bê av çi ne nevana bes dûra tê beawid ser lê wextê vî şiklî em beawidin ser mobaylê ne mane wextê tu axê bengê da dixit a çi da dixit yanî wextê tu diriba tu diri yanî misteşfak ne te ewilî deriyê we nizan ku dûra yanî tu hêfa xwe lê distîn û tu bi famîlî vî şiklî han yanî misalek ê min bi rastî tim ez Yani ez vê wilo nesîheta hanê ez dixwazim yani mobaylê we bela giş bi îngilîzî bin, kompûterê we waciha wana bela giş bi îngilîzî bin. Heger wica wextê heta min carê li wezaretê ez misteşar yani wezîr me tim digo ka em ê bikin gişa bi îngilîzî. Ca te dê welat wicaxê yani basî û çîk nedihiştin yani ew tu wiha bi erebî yani tu çilo bike îngilîzî. Ku yaxî çêtir e yani mesela bi aqilî ne mesela ino yek yani kêfa zimanê nar nayê ya wilo. Elmuhim, her slide kê nexeyo, min cardê lê xist slide kê neh derket li vê Ne? Ez ana li vê yekê deynim meselen karê min çi ya meselen hewayatê min çi. Hewayat, hewayat hobbies ne? Hobbies ne? Dibînî. Hobbies mesela hewayatê min. Farada hewayatê min çi ne? Tê ji xwe re vê kê deynim ne hewayatê te çi ne mesela tê deynim mesela ez bi erebî deynim. Mesela mesela deynim stranger diyor. Zîza wêna çêsa. Kêfa min ji spor tiştî ez bi qey nas kim spor riyad. Kêfa min ji reading qiraet. Mesela. Kêfa te ji sefer travel. Dikarin deynin van mişkilê ana bi îngilîzî, bi erebî bin, kurdî bin, çilo bi çêd biye. Ê baş e ca ez ê kanî vê dekê meselen ez ê ca vê dekê ev jî ev placeholder yanî mezin e ez dikarim piçûk bikim ne lazim e. Mesela ana ez dixwazim suretê şetrencê deynim vê dekê. Wana mesela kêfa min ji wan hatê. Ez ê car dê herim ji xwe re insert ez ê sureta bigerim ya ez ê ji online bînim. Ez bi qey ji vir deynim kês ekîd wê gelek derkevin. Kês wê gelek derkevin. Fa mesela xeyokê va me ferada kanî. Kîşe? Kanî ah Bela melek mir bê. Melekê spî mirî û ê reş re behî xwe. Baş. Car dî dikarim mezin û çûçû bike û dikarim wilo bike û vê şeklê. Fe dikar gelek sureta ji deynî vê yekê û vê şeklê. Ana mesela ca dikarî kê deynê bê kêfa te ji xwarin artê, tê kê deynê bê kêfa te ji mesela hevalê te çi çiro bin, te çi kitêb xwendinin, te çi fet mewduê te min ê bê çi yê tê vê şeklê han çêk. Ka ez ê xwarina ji deynî xwe, ez ê kê jî deynî zû hema serê yani. Fe em ê deynên food xwarin. Erebî food ez ê kurdî jî deynî xwe yo. Hîn erebî keyboardan te dî mirov dike shift û mirov dike erebî û îngilîzî de çê dibe. Mesela bê xwarin. Van dikare wana dûrî hevdû bike mesela û dikare li vê yekê bê ev taliya han te dî ji jorê îngilîzî ez karim lugata kurdî jî îzafe bikim vê yekê ne gelekî mişkile ye. Fe vî şeklê hanê ez ê jêr dibê çîke em ê bêxeyo vî şeklê hanê hevayê te car oho evaya hinek ji me re dixin em ê bikirin xeyo. Ez carê dihêlim ji bo hevalê min ê kontrolê min biştexilin bi rastî. Ne mişkilî. E baş. Xwe xwarin kêfa te ji çir tê, kêfa min ji zelatê tê, kêfa min ji debûlê tê, kêfa min ji dolmar tê. Êlî hewe yanî. Fe kamê deynin sal. Kamê deynin dolma. Kutilka. Hevalê me yê hevalê me yê Peyv TV qala kutilka dikin gelekî. E. Me bi erebî jî deynin xwe. Axwa min fedwa bela qebê kutilka. Na ev ek bû yanî ala esas min hat danî xwe. Abdulxan jî kêfa ji kutilkar tê. Ya ji sîrkêr. Baş e. Wa me danî. Tu car dî karî ji xwe re sureta ji deyn li vê dikê û dikarim çi deynî tu deynî ew jî wek mesela me got car dîn sêr em herin sureta ca. Deyn xwe kar erebî deyn kidbê. Kidbê helebî. Gerek bê ane. Lêno ev mista ev ya dama çika xwe dike yani. Çima kanun kıbetine ما دركت كنت أو ماشي الحال خيو أمي بيناتي والله نوع كنت الكاي خيو لأن مشكلة إمام شاب كان أبا أجمع دركت بجرب روقي ماشي الحال هواي مثلا داني في شكل هاي من سلايدا مني أول فاي سلايدا مني دوا فاي سلايدا سيا فاي سلايدا چارا فاي هيك برتشي بين برتوين ماشي الحال سلايدا خو تشيكرين خلال 5 دقائق 10 دقائق اها امي هرن جا خطوات دي وامي هرن جربي ديزاين. يعني بخيو كا ديزاين كي خشكش مرچي وقتی تليت خيني افقا ديزاين هم بري حاضر تلكيجان جوانا خيني اوانا كشتك شتر به حاضر بس هم عليك جوانا خونه بكيف تشكيجان ارتي واشتر وي ديزاين عليه كاني مشوار الابا كسكر فمنه بيتشلو كل راسا كشتك. Tesmîmatê min kişt a wa wilo kir Asya wilo kir min heta xetê min tiştê min kiştik ji ber xwe ve yanî rengê wa xeyran navê xweşik kir yani. Tamam. Kanî zê dizayna xwe bixêrîm ew ha nexweşik zêkê dibixwazim. Ew ha min ev xweşik yani mesela ev jî va wilo ev jî dizayn. Heseb min ê mewdu'a te çi yani. Neh tu tê li vê dekê tu ji xwe ev dika vê dizayna ha min bixwazim. Min ev jî giş ev jî xweşik. Ev dizayna ha tê bixwazim mesela. Ev ya xweşik. Carê te dî ji xwe ev ha me ji çika xwe rista va dikir mesela. İca İca her di dizayn kê bixwaze 4-5 şeklê dijî jî hene yani tenazurat hene yani ji bo lewn geyranî mesela xwe dizayn yekê bes rengê nadixî. Bi hezarê eded la nihayî min tesmîmat û çik tê berdehene dikare car reng bixeyrîne yani temaz cawana bixeyrîne bike yani اشكال والوان مختلف حتى قلت ال design يعني قلت اوان تاني نبسي مروبن يعني 15 بسكي كوانا دانين تكاره ji internet داخل بلعينا يعني وهناك هني يقول لك احترافي خود مرو بكر بس امس بقي ودورا مرو كارش خور تشيكش بس تشيكرنا وانا فنان جير لازم راسلين وانا ابايا يكي فنان تشيكرين وف تماس جهان وف حركة أنا يعني فن بالنتيجة يعني بس تكارش خور تشيكي وتكارش بغيرين أرضياوينا وتكارش يعني مثلا أنا في أرضياوينا براي مني باقي دوش ما تقول سبيش تي وقت تشيك تشيكر فمثلا تكارش يعني تي في ديكي الوان الفيديو كيف جات مثلا بغيرين تكارب بغيرين يعني background وينا مثلا ارضيه وينا فرضا فرت كارت قال لك بغيرين يعني مثلا في شكل يعني كي شكل كي دين يعني ترسم نقل كيف يقدر كمان لانه ابي من اختيار كيف مثلا افاحول تغير يعني بشكل ايه مصمم اساسي تشكلي او هذا تشكل ولكن تكاروا بغيرين يعني حتى slide او سلايدات اقشا بحجوره او هان تشكي متقدم اذا قاعد تجور بيجن او انا جرب master slide قلت بيل تشكي بك وتصير حمس سلايد تبع طبعا فاذا بتشتي slide خو تشي كرين يك دو سي چار از چون design خوست مگو خيو بلاق اف design عم يا بلاق اف بي يا بلاق اف في شكل هاني ف design design مي غيرات يعني او افا مثلا ف design تديك لك يعني افا هاني شو خشكه مثلا بالشكل هذا فرضا نقول بالشكل okay فأنا design باشي انا والله خشك خويا ماشي الحال يعني متى خدي طبعا موجود كاري يعني وانا وش غيرين بشكل تم يعني بس كان ابراهيم عبد الخان شمر كنت تشلو حركاتها شيك يعني او يا ام جرد به animation خود دشت علي هن بانجليزي خوزي يعني بالضبط نظام بترجمه هاي براسي عربي شي يعني transition و animation transition و animation transition و animation animation او حركاتك تشيك حمي اف item اف عناصر هندري فردس خوازم اف هان بفرو بيدك اف هان خوازم تقلابه فر اف هان خوازم بقرب اف هان خوازم يكو يكو دو هفدود بين يعني فزي حركات هندري slide اخذ تشيك اما transition او حركات نقبا بشتي slide اول هر اد دوا اساسيا اچارا تشتنگل كي خوشك ويدركب يعني هكذا بتشكي بين اول وقتي بين كاني ازي بيم بلا كم سرفين slide هاني بين ازي بيم افا هان انا افا يا عنصر كنا نافي باجارين يعني فازي هرم حركاتها جرشك او جر ب animation animation مو افلام كرتون يعني نزا برايا عبد الخان قابد نافي عربي جمل قلت صاحبه والله بس مش بيراك بتشوف لانه تهباز صال مكار ناني نجا مروج جاريش بيراتك فهرن animation animation يعني معناه ما تصميم ما slide خو تشي كرن چار slide دورا ما التصميم خو خوست كيف ما جرتي ما جو امشون design وما جو افهم كيف ما جرتي بس نقراك دش برخو خير سهل البرنامج يعني انا جامي بخيو از خوازم اف. Eva hanê bifirin bên yanî. Teqla bên ew du hevdû dibastin yanî. Qamişlê û Hewlêr û Amedê wana du hevdû dibên yanî. Ji bo ku wextê tu dişerihîn ji xelkê re dibe bajar wilo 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 xweşik bibû yanî. Te ez ê herim animation. Got her animation min e ew jî cadê gelek herekatê gelekî xweşik danînin. Li vê dekê yanî a ku teqla tê, a ku digere li dora xwe digere, a ku yeko yeko tê, a wek perdê çêdibe, a ku difire, a wek teleqas teleqê tê, a wek yanî wilo tenkemiş, tenferid keza meselen vî şeklê han. Ême ka ez ê eva han bixwazim. Îca wek stêrikê li vir derdikeve di bin slayda min î di dûwa de. Gitinê li stêrkê xînê wê pêş deke Bi min a hewlo wayê Qamişlê wilo hat, a dijî dû dihat, a dijî dû dihat, a dijî dû dihat wê dûra herincî xwe sekin. Erîzin yek do sê çar danî ne bal vê yekê de danî. Git li vê sterka hanê dixîne pêş te dike. Baş e, bela xwe wilo be ana. Eva hanê ez ê bihêlim bigerixe. Bela eva han li dora xwe bigere. Min mudil mufedel. Bela li dora xwe bigere. Ez ê li vê naxînim û van îca gelek ji van giş vê dekê de ne. Yani ez li animation de ma. Animation me avayê eva hanê spîn e ka ev spîn ev baş e ev dora xwe digere. Ve ev jî ev a pêncayê. Ana giz lêxim cawê ew jî derkev dora. Her ev ana giş herin ka ha. Ev wê wê wilo bibin wê wilo bi teqlaş xwe bên. Taban ev fitra zemenî neqeba wa dikar bi hedê tiştê muteqedim yani dikar bê li Qamişlê here teqlê xwe dora du deqa mîn dora a Hewlêrê here ya nîv deqe ya ya heta til hereka mouse xîn yani. Fe eva jî geriya. Ana vê han zê him bifirre suretê Qamişlê bifirre bê vêkê yê dijî bifirre bê vêkê. Ve mesela tu çilo dixwazi bifirre feradan kanî eva han mesela belkî baş. Kamê vê naxîn. Ve mesela eva dê kanê em ê kê dibidêne ez ez belkî ne belkî mutenasib hevdû re bes ji bo hûn biceribîn yani. Eva han mesela random eşwaî bela here. Baş min em çiqas herekat li vir çêkirin ve ez ê ehl nehil vê naxînim xwedê ez erd bikim û herekat kiştik wilo wê bibînin. Ev ana hîn ez neh ez çê dikim hîna piştî wê namê pêş we kim. Vaya digere bi vî şiklî, vaya tê bi vî şiklî, vaya wilo dibe û eva di wilo dibe û hekeza. Taban ku tu ana here eva hanê jî dikare yanî nefsa vana vana jî ca dikare tişta jê herekata geleka jê çêke. Herekat dikare ji xwe re herekat bê bi eva han em ê bê eva xwarin ev ku tilk bela wilo here wilo here wilo here dora bê ya li vir bisekin. Yani dikare melayînê yani tasmîmata henin û yani effect yani tesîrat. Fe meselen em dixwazin eva hanê loop be yani meselen awil û her û bê meselen vî şeklî hanê. Ana heh bela holo mezin be. Ana gizlê xînim meselen wê wilo bibe ana hûnê bînin hewilo vî şeklî hanê. Kutilkê divê li herê gişî biger. Fe vî şeklê han meselen tu tu herekatê xwe çêdikî. Bên slayda ewil jî eva hanê jî çûçik bi tê wilo mezin bike tê bînî fêkê meselen dikare taban ji ji vir nav bixeyirînê yanî tevî sûret û çîk û piştik lewnê xitûta wana tu çi bixwazî dikare deyînî. Bela qe pirteqalî be wala avayan qewîn bela ev be. Fe tê bêjî mesela ev navê hanê jî mesela ez dixwazim herekakê mueyen jê re çêkim. Bela ew hereka hanê jî mesela kanî. Wana piştik xweşik in bela wilo bixwe. Ez ana tu neh li necmê xîn wê derkeve wê wilo min ew nişkêftî. Eva di eva eva di eva erebî mesela faradan belaqa mesela vî şeklê hanî. Ana tilê xînê wê heta pêş de bicadî. Na ez li a pêşîn afwan. Ev aya wilo dibê wê dûra a dijî dibê ava wilo wilo direqisî û eva dijî mesela dikare taban mezin bike vir di wê de çi newnî bidê dê ne mişkile yê dikare eva han bihêl ji binî ji binî bifirre û bê yanî ew ji çepê ew ji rastê kamê bihêlin ji viyayî bê baş kamê bihêlin ana bi çilo çêbû ca na afwan ava hanê yê he eva ya wilo yê a di wilo wemî de çikî a di ji binî de hat çûr. Ve ev giş herekat ana. Vî şiklî tê herekata. Car dî birayê Ebdixan, di herekata karib di sureta, herekata karib di nusûsa, karib bi xetatata, xerîta, sure yanî çi bi heta lînkê înternet çi bi dikar dikare vîdeo têxi vir de û dikare lînkê YouTube têxê de û dikare yanî muxetatatê beyanî û şeceret el aîle û şeceret el tewzîf û yanî çi tiştê hene ev eşkalê hanê giştik evana dikare wa têxê eshom ji bo şerhê û te dî ca tiştên muteqedim dike tarîx û wext wana dikare deyne û heta vîdeo wana giştik hene. Û dikare wa bibermicînê yani ya herekatê mouse pêş dike ya tê çik bike. Bes tiştek ma dûra ez ê herim pirsa ez ê piçikî dijî pêş bikim. Ana ana vayê min çêkir û herekatê xwe jî çêkirin. Hîn min transition çênekiriye elef kira. A di neqeba wan hate. Bes berî jî çêkin. Ka me binerin wextê em bişixulînin ca ma va me çêkir me erda xwe çêkiriye me hîn ji nav jî nedayê dê navê na presentation yek kir. Divê em navkî bidêne dê ne mişkilê wê dura nav bidêne dê. Bes tu bixwazi bişixulîn tê hey tê her slide show ya wilo wek qedeh kir vê kê hey vê xozî kê ji dikare lê xê ya tê li F F F xemsê F five ew ixtisara wê nayê yani. Fe tê herê tê vê xeyo ka pêş me dibê xeyo ma tu dixwazi ji pêş çî dest pêş dekim ya hema ji a çara û pêvê ya ji heta a çara heta a hevda ya ji yani dikare bihedidîn ya dikare bê ji pêşî de ka xeyo ji pêşî de pêş me bê min ê bê wê erda me çilo bi heta ana. Fe xutê tilêxê wê giş herin wê ser dîwar derkevin til mesrehê bê wê pêş xelkê bi vî şeklê herin. Nê bê ka pêş me avayê. Min e wilo yê îca ez neh dişerihînim ez neh tiliya xwe masa xwe dixim îca ew animationê han ew herekatê hanê derdikevin. Ve min ew jî ya holo bû a dijî ana ew ji binî dibê bi vî şeklê han. Ev çû. Ana ez herim ez ê niqra kirim her slayda dê. Slayda dî ca min a hewlo bû. Slayda dî ji min a hewlo bû. Slayda dî jî bi vî şeklî heta bajarê min jî giş xelas bin ca dora wê sûret bê. Sûre va عنوان jî wilo. Taban ewlewiya kîja kîja berî kîjanê kîja çîk ew giş sehlin dikarê rasin wana bidîn. Ve ev jî ana a ku tilka tilêxîn min e wê her û bê vî şeklî me jêr gotibû wilo yani. Lê nû me jêr got bela wilo bî yani. Û tilêxê wê bê xelas bû xeyo wê bê bayî çi. Fe vî şeklî hanê aha. Ana tişkî tenê a xweşik malê nû ême herekat pêş min kirin di hundirê slaydê de. Bes wextê ez ji slayda ewil dirim a diduwa a diduwa dirim a siya bi rastî yani herekatên gelkî xweşik henin a tenequlat di neqeba slaydata de. Ewa han jêr dibê transition. Transition çi ye? Wek transîtê yani intiqalat yani. Em ê herin transition ew jî gelek hene li vê yekê jî gelekî xweşik in yani. Fe meselen tu dixwazî gewilo meselen ji her tim jor di ya bela bi aliyê çepê de here yani. Wextê bişixulî. Fe tu wilo bike tê vêna bixwaze ya kapse yek hebû ew hat bê kertîn wek perdê ava ava han xweşik. Va min kertîn xwend min ava han xwest xeyo wê wê ana wextê wê bibe wek kenû perde wek perda çikeyî eva han. İngilîzî navê peradî yani. Eh. Fem ev xwest. Kijan ê bixwaz jî gelkî xweşik in. Ev transition. Baş e, ez ê vegerim home cardî û ez ê jêr bê xeyo kanê bişixulî ca. Ana hûn ê bînin bîle xweşiktir bû yani. Min ana wilo vî şeklî eva han wê herre ana ca wê meselen min wek perdê çû. Min ecele kir we nedît. Min sûcê min bû nû min ecele kir. Fe ez ê herim transition û ez ê eva han bixwazim kertîn car dî zê lêxim. Ez ê bê kertîn û ez ê jêr bê apply to all. Bes eva han belkî hûn ji bîra nekin ji bo jêr bê xeyo eva perde ji gişa re ha. Û ez ê herim bê ka pêş me ka. Ava ye. Ka bişixul. Ava wê bişixul ana min e wek perdê dir. Ev çû. A di. Ev jî bela ev ev animation e, ev ne transition e. Ev jî animation ne transition e. Aha perde çû. A di. Meselen bi şiklî ev jî çû ji ana evaya evaya animation e, ev ne transition ev herekat e. Herekat e, ne intiqalat e. Herekat heye, intiqalat heye. Yani piçik ferq nexba wana heye. Ev vî şeklî em zî ecele bikin bes ji bo weqit yanî. Min ev jî va perde çû. Ew heta xelas be ca ev bi şiklî. Bernamecekî gelekî xweşik û gelekî sehl e rastî tu dest pê bikî lakin teban teqedim gelek tişt hene yanî. Xuyayê tişkî jî min dixwazin ana min dixwest yekê dijî pêş wekim ez ê çikî bisekim zê car dê vegerim hinka dijî transition a dijî pêş wekim. Ez ê binerim bê heval çi dixwazin kontrol. Azîzino merheba ji we re. Mamoste Abdibaqî, Mamoste Abdulxan pirs علي وورد البرنامج اللي عندك pirs nas nekir. Bernamca min Word ew Microsoft Word 2016. Elî pirsa tu çî birê min wadih bike. Tasmîm hebû te'b ktîr na. Ma ne wan min danî ana pênc yanî bi qey 10 deqat me kartê deynin bes piştî wina tasmîmat caiz hene. Ne hewce tu tasmîm bike. Ew tasmîmê caiz tê îstemal bike. Ana anka dijî pêş weke. Ma got îhtîrafî tiştî ku dest pê bike tiştî ku ana me wilo çêkir mesela ana kî bikare ji zarokê xwe çêkir ji malê re çêkir ji tilabê xwe çêkir. Evaya têra têra staza dike ana ev min got. Dersê de dikare derskê wilo çêke. Mesela staza İngilîzî bê, ez staza İngilîzî bê. Ji xwe efalê xwe deyne, tiştê xwe deyne, staza coğrafya bi nava wana deyne. Mamoste كمان تقدر تغير النمط اللي على اليسار. اري خيارات قال لك خيارات لا نهائية هن يعني. فكرة أساسية أبي. اللي كمان تغير النمط يعني أو نمط style و type يعني أنواع هنا مروكار وانا غيري. باشا از اسمه PowerPoint البرنامج اسمه PowerPoint ناڤ مایکرۆسۆفت هەیە برنامج چێکردن ناوێ ناکردبوون PowerPoint زوو دەی يعني برنامج كان ننهي و ومستعمل دكن يعني. إيه بخواز بس بو هذا تشيك أنا في flyer اش خرجت تكون في بوستر شحالك خورم تشيك فرضا تدي كيتني تشيك دلاور كرد The great Professor Abdulghani, thank you very much. I wish you all the best. A very good job, and it's in the Kurdish service. All the best. ساعتها تخش بري موجود بسباسي شباب كردي قال كي باش تكون يعني هون باش ساعتها تجي خوش كيف ما جيتي براي براي هر بشي از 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 هناك transition ديش بيشوف كيف قال كي جيربي ودراما جاردي بقى برس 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 جاردي مشاركة بكم كيف هو أنا أنا شارك أنا هرم برنامج جاردي ماشي. أنا رايي شتي هناك وقت مرمينا زقات شتي متقدم. إذا مجو أولي مشوار السلايدات يا كرن ياك دو سي تشار. شخوت كارب به الطرق العرض يعني أو جرب نورمال وجات كارب به الآس يعني مجبوط فينا بين بشي فينا فينا بين دو فينات تكارو لك يعني. وتكارب واب الشغل بس إما أنا أهمين عرضا طبعا قال لك طرق متقدم الشيء. تصميمات اللي بدك يعني ديزاين كيجا ديزاين تخوازي تشيد بس شكل ديزاين بخوازي وش ترشيك ديزاين منه با غيره. مثلا تافان تخوازي ديزاين غيره. مثلا تافان جانا جاء اول نوع كيد دوايد تصميم له يعني اول انه عنوان تدي يعني. مثلا في شكل يعني انا ابشي غير. فمن اغير يعني فمثلا ابغى بشكل. مثلا يك هي كأو رش جارج بو تاريخي مثلا باش بو. جا بشتيك حرتي كي بخواز الفرد يعني الفرد توزعات اندهن يعني. يعني جات كاري هنك تشتدي والوانها وخطوطها يعني امتزاجها وانا دورك شتك وباك جراوند او خلفياتي وانا قشات كاري كي غيري يعني. حتى حجمي سلايد اخوي كاري غيري انا انا حجمي هنا افتراضي. كامي كيف عم كي جانرتي كامي أفعال مثلا تصميمك معين يعني. قال لك طلاب برسنت بي أبشتي التصميم كي تبو تشلو التصميم يبخو بغيري يعني تصميم بري مايكروسوفت عجبت كار تصميم بغيري أنا بلي دارا أنا مظن استخوازم تجيب قاعدين في قرزي كافي على كيس كارمي أنا جوابها في برسهاني. Yani tesmîm tesmîm e xwe Microsoft naxwast bixêrîn. Lakin ew imkaniya han hiştî dikare bixêrîn. Yani ana rengê vêna û çîkê vêna dikare bixêrîn. Yani. Û çaxî te her slide yani master slide master tê bixêrîn. Jê pê slide master tu vê dikî. Ev aya muteqedim ev fikra han. Bes hema jê jinka te her vê dikê tê bê slide master vî şiklî û dûra ca her jor ev slada te yê esasî ca dûra te wî şiklî ha te wî çîkî bibînin wê dekê dikare bixêrîn. Rengê wî dibîne aliyê te, biqulpîn wekî te, te mesela tu wilo wekî di mesela ferz dikare wilo bikî. Fe dikare ca tesîmatê xwe bixêrîn, bike dûbil heta elwan malwan kişt bika teban meriv kare bêlike vî şiklî hat. Mesela min kanî ana vê dekê ez ê bêrim mesela ke û lewn ev di lewna me te hev dû dike di lewna te hev dû dike. Li vê dekê ca ez ê mesela bêrim ka lewnê kesk 80 بالمية be û lewnê di mesela na min got ê kesk ne û ê di belaqê ca û ê di reş be mesela ca zê tehev dû kumana. Min ez ez ev pella xwe vî alîkê ez şiklê na dixeyrînim yani. Fe dikare mesela a kesk kamê a di bikin sor. Ev han mesela bela sor. Kesk û sor nizane ser ev dû herin ne na yani. Fe mesela min ev vî şiklê hanê dikare bihêle em ê asor bînin firtê. Min mesela mulo kir te vî şiklê hanê yani. Fe dikare tesmîmê bixeyrîn yani tasmîm bi xwe jî dikare bixeyrîn. Û ev han gelkî muhim ev slide show lê dikare logo a şirketa xwe deyne, şiara şirketa xwe ya navê şirketa xwe di vir de deyne û dûra cawaya wê di çika hemad derkeve. Wê di slayda hemad derkeve. Xasten git hatibe apêşî yani. Ana vê kê kazê vêna bihezifînim ne lazim ya erqamê sefhata têxê wê kiştika derkeve. Fe mesela vê kê ana ez bixwazim ge ge faradan insert faradan şiara şirketa me kanî suretkî ne ji internet zebînim ya ji suretê xwe yani ya ji kanî سطح المكتب ياسمين باشه ev Yasmîna hanê mesela vê dekê vî şiklî ev ana niftird şiara şirketa me ez deyn vê kê ana wextê ana ez bêm slide master li vê dekê muteqedim biçikî xem nakim ez bigirim ويكون من أغايا أو شو حمتش كاس أو شعران لأنه مستعمار كر بس مش الجونجو بلد أول درنا كابلين وأول نافتي دي وإيدي بلد كشتكاتر فأبجي فكرات بشكل متقدم وتدين وعبد وقت بشني لذلك أو فكرة متقدم أو يا جير بيجن أو جير بيجن سلايد ماستر. يعني ماستر سيدي يعني. بلكي بعربي نابنا الشريحة الرئيسية. الشريحة الرئيسية. وقت تلي خيني جا أشكالك شدت كارب غيري. باشه از بیم ایجال ویده که از بگرم سلاید ماستر از بگرم چکا واي كاني از ديزاين خو جاردي بغيرين كيجا ديزاين ما خواست لأنه تدي مولو عشوائي تغيران نخش يكون وأنا أما كيش فيده كي مثلا فرضا أباهان خشك ماشي الحالة يا مثلا أباهان كيف أخو شباب أجرتي باش اف تصميم أنا باهي نا والله جا ورش باز بچتر كيف هو رش جناي نمشكلة خيو ما لازم كده خلاص والله محتار أنا هنا خلاص خلاص اعتمدنا على حسب. باش. إذا تصميمات فيكين حركة انتقالات فيكين وحركات فيك. هذا انتقالات نقولك خوش كان زي بيش وكم مثلا كي أفاجر بأوريغامي. يا أو بطيارة طيارة ما تشيت كنقطة زاروكا فريان مثلا أسكارم أو ايربلين ولوجو زي جرب يشتكى صار يشتكى يا أسكارم فترة زمنية جرب حددي. أنا زي بيش وكم بيوتشلو كاجا هرب شغلي. أمنا فرنشا. أمنا بشكل عام يعني تكارم محاضرة أخوة درس أخوة تشتي أخوة يعني دعاية أخوة دورة جاد وقت طياري وقت طيارة وتفرح. أبغى أجرب بترانزيشن. أنا عجلتكم بس هو وقت. زي كده بيش وقت أبغى قش خشكن قال لك ترانزيشن أنا أبغى كامي أبغى أورجينامي أو ك يعني تدي ورق أشغال يعني. Orîgamî ev jî yabanî meşhûr e yanî. Ev orîgamî yanî şexlê ye. Wek wereqe şixal carê carê zaroka medresa de anî. Wek wênayê ew jî ne mişkileyî. Bes evana giş xweşik in bi rastî. Fe ez ê herim min te dîm jê goşk dikare ez ê bişixulînim. Fe ava bi şiklê ha min e. Ca wilo ca wek xwe tayrkî ya wek çikî çik bê wek xwe faşkê wek bi şiklê orîgamî. Ana ev slayt jî xelas bû adî jî wilo bike. Fe yanî bernamec sehl e û dûra ca te têkevin muteqedim di ca gelekî yanî. Mesela tu çilo erqamê wana deyînê, tu tarîxa deyînê, tarîx bira tim muxtelif bê, tu çilo di vir de herekatê wana giş dikin, tu çilo musîqa pêr deyînê, tu çilo yanî ew tiştî ya tê bermicînê ji bo ev han sê saniya bimîne, ew a di pênc saniya bimîne, a di wilo te dikare tiştekî çêbike. Dû roja wextê kompîterê te wê de kê dikare bê otomatîkî bişixule. Ez ê efkarna nezerî ji bêjim ana. Dikare bihêle otomatîkî bişixule û dikare bihêle yanî cihazek di heyî wek mouseyê wek remote kontrolê tu ji xwe re bixeyînî. Û taban wextê ku ser televîzyonê derdikevin yanî reîsek ya tiştek û hinek yek heyî jêr dişixule yanî asîstan misaedê îna heye. Divê kar şerîha na na veger şerîha ewilî veger wilo jî heye yanî. Ya cihaz kar tu kar bi xwe re bînî bi her şerîha ewla dua mesela. Wextê tu çirayîn belkî talib ji te re bê ka ew şerîha di sual kê jê bike dikare vegere şerîha di. Taban ku mausa te jî bi te re bi tim dikare here şerîha bi berê wêna şerîha piştî wêna. Û evana kiştika dikare wilo bike. Yani ev piçkî efkarê bernamca PowerPoint bûn û ana cazê binerim heger pirs hebin em karin wênin references. Ez nizanim bê pirsa Elî çi. Yani pirsa xwe carê wadih be bi rastî ji me re çêtir in lê nû. Wên references meraca çi ye? Meraca yani meraca. Tesmîm in êrê gitife yani bixwaze ji xwe re tesmîmkê xas çêke tesmîmkê birayê Elî dibê dibê wextê yek bixwaz tesmîmkê çêke û yekî fenan divê çêke yani ma ne ê me ez ana ne fenan im. Ez ê çêkim jî bes ez nizanim elwana kişa wilo xweşik ev tabqîn. Yekî ixtisas jî yekî fenan kî muhterif lazim in zanin bê elwan we çilo bevdûr here. Wek yekî ana xwe ma mirov kar dîwarê xwe boyax bike. Bes yani zanabûn jêr divê yek divê yekî ixtisasî bê zanibê bê elwan we çilo bevdûr herin bîtaa çilo tê xwe mezin ya ne mezin. Yani hatil xubz le xebaz. Wextê git bixwaze tesmîmkê tu çêkê ji xwe re heger tu fenan bê dikare ji xwe re çêke. Tu ne fenan bê tu yekî fenan kirê bike wê bê ji te re tesmîmê çêke. Tu dikankê vekê tu yekî bînî ji te re dîkorê te çêke. Eger tu zanibî yani ana mumkin tu zanibî bes mumkin tu nizanibî tu ji xwe re çêke. Kusura afû bikin pirsiyek çûn car dî ka ez ê li pirsa vegerim ca. Birayê Elî xwezî min pirs cewab dabe nizanim yani. Elek û dikare tesmîmata bikirî jî. Yani ew ê Microsoft ji te re PC hêk danînin û ew PC han 45 di bona re herkê çar pênc kê di henin û dikare elwanê wan tişta wek bid edil danî heye. Lakin dixwaze tesmîmatna xas bikiri, dikare ji xwe re bikiri, ew dikare ji xwe re bisamimîne, ew dikare fenankî bîne ji te bisamimîne. Lê nû ê dikare ew xelfiya han yani hedîqa xwe yê malê têxê. Û dikare mesela hundirê mala xwe têxe yani bike çêk yani. Ew cama xwe ew yani me'mela te hebe tiştek wilo tê wana wilo bike. Vaya dimînin ser yekî yani. Geti çilo tesmîmata çêkî. Kusura efû bikin em min pirsa birayê Elî dida. Bes ez zanim gelek pirs derbas bûn. Fe birayê Ebdulxan dikare wana bîne. Mamoste İdrîs Azîzî saeta te xweş, a te jî gelekî xweş birê min. Welat bê şerh xweş bû, kêfa min jî tê şerh xweş bû. Birayê Seyda Seydî Seydî Yusuf ew Se'dî Yusuf silav ji Wallah ê me yani em xweşik Qazaxistan xuyayê Qazaxistan Qazaxistan ez gelkî mane ez yani zimanê me yê Kurdî ne wilo gelkî ew tevî lehcat in. Ê me em jêr dibê yani ev temaşe kirin şerh yani explanation. Hadir Kiram Idrîs dibê ev bernamca han gelkî fêdayê nahê ji bo muhaderata û ji bo sureta û ji bo xerata û ji bo mustenedata ew gelek fêdeyê nahane ma ez karim 20 hebê yanî mesela ji bo diayeta feradan yanî wextê ku tu tu marketing çêkê tu zibûnê xwe tînê tu wana dişerhînê wextê ku tu kitêbê te hene birayê Idrîs mesela 4-5 kitêbê te hene Dikare ji xwe re erdeke teqdîmî çêkî carê wek CV bi CVya xwe re wextê tu bixedimî ser şixulkî tişkî wê ewana lê biderin wê nas bikin bê karê te çi ye. Mesela ew her du çikê min got du reh lê niha bîra min ferden yani ji bişînim nas dikî yek ev insanê han çûyî van dera dîtinin va sirtê bik lê huwe yani. Fegelek تحية لكم جميعا براي علي هذه كانت تحية لكم جميعا من كازاخستان هذه كانت الترجمة أها برای علی عثمان كازاخستان سرسرا سرچاوا والله إم من أو بي أو اشتغل يهان مرتر نكت خوياي كازاخستان موقعي يعني فعلا نزاني اسمه. سلافي مشترج كازاخستان تل كازاخستان. باكو باجار كي قلت خوش قلت تخوازم هاري يعني. و براستي قال لك خوش بتشكرنا أو مع انه بشكي ولكي يقولوا جروكن وين خانه أو باجاري هان المهم. شيرجو بندست باوربوينت بروجرام زور بشكتي امام دقيق قال كي هساني نقل كي يعني أو مثلا بشكتي و يعني يك دست بكرني بي براستي بقي نقل كي زحمة. إدريس بمرة قدمت محاضرة وعرضت بعض الصور مع المحاضرين عن طريق الباوربوينت. برافو منها بيتشلو يعني في داينا هي يعني. تشتري متقدم هن براي إدريس جوار بيجم أنا وبراي علي جيجين مرة مثلا أنا قم برنامج أخو شيكر ومحافظة أنت دي ملف حفظ باسمه وورد تحفظينه بناف كدتي خزيز بشاركة بكم چند دقيقة مرمانة في فكرة عن مشاركة بكم يعني. مشاركة بكم في فكرة جواب بيجم عمنا في دقائق تجديد دورة قاعد هاي فكرة متقدمة بركي باش فمثلا كبرنامج مع بهاني أنا مهين نحفظ عندي فجناف كيلو جناف هنا بكم فردا قامشلو. فزي بيم فايل وزي جرب سيف از مش مربط الكوب حافظينه اسكار مسر سطح المكتب يا تيخم جوجل درايف يا سر سي دي كي يا سر تشبي يعني. فزي جرب كاد في كمبيوتر يا عندي بحفظي والكل سر سطح المكتب. نافي ناتي بكتشي بري نافي لأنه أول اشتغليتي نافي مبو فنافي مستندست كاري جرب نافي قامش. طبعا كان نافي عربي جدا. ماشي. ملحقات ملف باوربوينت بي بي تي إكس ام باوربوينت تي و إكس اي اي بي تي 2003 نافي ملحقات وأنا ملف نظاميه اي باوربوينت محفظا باي باشه محفظا ليس سطح المكتب. لنفترض مخص جوجل درايف اخذ يا خص سي دي كي يا خص فلاش اخذ واسجوم صيني يا اسجوم جامعه كي جامعه ناغويا اليابان مثلا أو أنا بلكي نب باوربوينت جمعتنا يا بلكي كمبيوتر وأنا مايكروسوفت من ابل ماكنتوش يا بلكي يعني مثلا نظام وأنا نظام تشغيل وأنا تشكي دبي يعني. نظام تشغيل كي دبي تشكي دبي. إيه وش وشلو شيء ببي هذي شلو برنامج أخو بشغلين وباوربوينت كله على بعضه وقت بيجين جماراتنا جشتنا باوربوينت يا ماكنتوش نفس النظام. دي حالة هاني چند طريقة حلينا هاني. أول شيء تكاري ملف خود بحفظيني ومطوري وينا انجينير محرك جبيرة يعني. أو يا مجرد ب يعني سلايد شو. مجرد وش غيتي هرب حفظ باسم. وبرنامج باوربوينت أكب ناف كي ديليت كرن. جد الحزم والذهاب بعربي زود. يعني دورة أنا هنا كرن. بحفظين في ذاك جا أهل في ذاك تبي از ملحق كي دي نوع كي دي. أحد أفقش أنواع هنقش الداعمين فتكارب حفظين كبي دي اف مثلا. تكارب حفظين كصورة جي بي جي. وتكارب حفظين جبون برامج كيفن. واق قلكي مهم اق تخوازك بحفظينه. تكارب كقوالب تمبليت. واق تخوازم جوار بيجن باوربوينت شو اف. بي بي اس إكس. بي بي اس إكس من حقنا ابا هاني. في شكل هاني كازي بنا بنا بكم قامش لو دو بس. Hûn zanibin ger ne weka ew ne a nefsa ewil û ew zê car dî ser sethel mekteb hafizî. Ez ê ana ji wer bêjim bê ferqa hêna çi ye. Ferqa a ewil PPT X û PPSX. Muhafizan bendem bes heta bihefizînin. Ez ê cana pêş wekim her du neqeba wana baş ez ê bigirim nema lazim e. û ez ê pêş wekim pê dekê baş. Ana a ev han ev a di duwayê PPSX û ev han PPTX. Ev han lêxînê PowerPointa min wê bi ez karim dîzayna xwe bixêrînim, ez karim navê xwe bixêrînim, ez karim transition bixêrînim, ez karim elwana bixêrînim, biherîm, nava bixêrînim, bajara bixêrînim, em tiştî milefê min heyyun yurzaq karim kîştê bixêrînim. Ev a dê ne ev ba di bernamej ser Macintosh dişixule, ser hemû komputerê kevn bin, nih bin, kîja komputer bê, tu her çûyî min çavak sînî, tu çûyî Amerîka, çû kîdekê, çi komputer cem wana bi ti mişkile tune. Ev milefê han muherrikê wê jî pê re ye. Bes tu nikare tedîlata te. Bes dikare bişixulî. Mamoste İdris. Ev an baş e lê nuqte tu nih lêxîn min ana ez nih lêxim wê selefen bişixule fe nabe. Tu nema kare biherirî. Nema kare edit you cannot make edit. Fe min rasan şixulî. Min ez nikarim bêna yani جاهزة اوكي بس انه والله زي فقرم ونافي بغيرين بفا غلط كتير هي بصلحين فرد ويدي او هذا بتشكي ديجا تمام فأبا هان او اف طريقة حفظ زي انا سكيب كنجي بتكاري جاري دس سكيب خي قش سكني يعني فأبا هان جربي بي بي اس اكس يعني يعني باوربوينت شو للعرض. هذه طريقة للعرض ملحقة هنا بي بي اس اكس تحافظ نكجي مشكلة هنا هنا باوربوينت شو وأبا هنا هنا باوربوينت عادي نظام نورمال يعني. از فكرم اجا الفيدكي انا جا چقاش مرمایه والله سه چهار دخمانن اگر پرسن هبن ام آمادنن و اگر پرسن نبین جی افکار خوش ما بیجن بو خلکی بی نبین چه تخوازن ام بردوام بکن متقدم وورد رب اكسل یا برامج خدمي اجا ايم قال لك افكار زمتي حدك مثلا هنك متبونا او شوبينج جارتي تشيكا انترنت هنك ب سيكوريتي هنك بابليكيشن عم داخلين اللي سر موبايل خو دورا براج ما دستينن اجا از قال لك افكار هنن راسي عدد وانا لا نهائي درس عن اكسل باش كارن درس اكسل تشيكن مثلا اكسل تشيكن كل خوش باش او شيء مهم او شيء قال لك مهم او شيء عندك قيش كار لازم يعني برامج اوفيس مايكروسوفت وعلم دبيش خلي ام دبيقيش خلكي شر لازم يعني كي بي جداول ويتشتك روكيتش كي برتي بين كتابي وينابن خوارنا وينابن مصروفا وينابن فري وينابن زاروكي وينابن هوالي وينابن مثلا يعني شو تشتهي تشكي تيت بخواز ترتيب كده خلي اكسل شتر لازم وتبخواز يعني بعرض شنكار بخوش بون بيتر بون بخواز بون ثقين بيتر وورد بشكل عام يعني كانوا روكي سر اوتلوك جيب شغله جبو ما زي متقدم ايه ايميل يعني تشجلوا بحافظين وتشجلوا بحولين شنكار قوالبي وناتشينكو بشكل بس تخوازن اكسل براي ماي براي عبد الباقي وبراي جماعة ماي تشيكي وخام رخيا بحلقة باش وساعة وخش اگر من برسنج بيرا كرن براي عبد الباقي براي عبد الخان خديش ورازي بي يعني اگر برسن والله يعني تدي نظام اگر برسن زين كابا بيكي رسوم متحركة رسوم متحركة أبخور رسوم متحركة برنامج نجير هنا ما أنا بس علي أبا هان دا إنه كان قصدي تصميم الديزاين غلط صعب يعني. بخواز الديزاين كان نه تشيك نه براند نوفر تشخور أبي مايكروسوفت وانار أبقش من لازم. إمس خوازم ديزاين كتشيك مجروك وهي وتيد بون كواكب ونجوم شيء ماشي الحال لك ذلك بس أولا وجهي يعني روحي فني جراز ذوقه فني لأن ذيك فنان. وبقيت في قلك شي فنان. يعني نفنان كعالي. حتى كارب شيء دبي بس يعني احترافي بروفيشنالي دبيج يكلك زعلان بس بقي وقت ما دقاق ما وأزي يعني بخيراتني بوب خازم و رسالة البرهانة تشتك هناك. ما أجمل بس دقة ما بون وايد شو يعني. باوربوينت. Bernamecek zor pêşketî ye. Erê bi rastî zor pêşketî. Bernamecek dijî êk PowerPoint cem ya tune bit kompûterê ya. Bes ê vê mulahaza han bêjim di 10 saniye de. Êk PowerPoint cem ya tune be. Bernamecek wek PowerPoint heye. Ew jî xurt û qewî navê na Slides, Google Slides, hundirê Google de ye. Ew neh nuqteyek careke me qala wana kirin wê yekê lê binere te dî Google Docs heye û Sheet heye û Slides heye. Her sê bername dûr kar dikin wan yek îzafe kirin gelekî xurt navê na Forum. Yani ji bo çîkaya. Û her du ew giştik tetbîqatê Google de ne û ew belaş e. Ne hewcî Microsoft. PowerPoint cem te hebe gelekî mufîd û nêzîkî wê nayê. Saeta we giştika xweş gelê dost û hevala em gan taliya bernama xwe û em hêvînin ki wextê me wextekî xweş me dûr qedan û ez dixwazim inşallah me çarşema vê hevdu bibînin bimînin heta wî çaxî bimînin giştik di xêr û xweşiyê de silav û rêz û giştika re êvar baş.